Ntawm no yog peb Hmoob Hawj, peb noj tsiab peb caug na. Ntawm no nyob rau tom Saint Paul, Minnesota, thiab lub chaw no nws yog nyob rau hauv Hmoob House os. Tam sim no lawv muab kho tau zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Twb tau ntev ntev lawm wb tsis tau tuaj koom rau thaj chaw no. Thaj chaw no lawv muab kho tau zoo zoo nkauj thiab nws zoo nkauj tshaj li yav tag los lawm na. Ntawm no yog nyab Tswv Txos, nws ev tau tej no zoo nkauj kawg nkaus li os. Thov qhuas nws txoj kev txawj kev paub, nws ev tej no los tau zoo nkauj kawg nkaus li. Tej no mas ev tau zoo nkauj kawg nkaus li, thov qhuas nyab Tswv Txos txoj kev txawj kev paub na. Ua tsaug kawg li os. Tam sim no sawv daws twb pib tuaj lawm thiab os, tab sis tseem tsis tshua tau tuaj coob na. Qhov tshwj tshwj xeeb tshaj plaws ces yus tsis muaj ib tug neeg yus paub yom, ces yus tsis muaj ib tug phooj ywg thiab ces tuaj nyob ntawm no mas thiaj yog txawj kho siab na. Saib mus rau puag tom tej no, rau nram tej los tsis muaj ib tug neeg ib tug poj niam Hmoob Hawj uas yus paub lawv los yog lawv paub yus li os Hmoob. Ua ntej tshaj kuv thov recognize peb ib tug official Senator Foom Hawj. Hnub no nws kuj muaj lub cib fim tuaj koom peb tsev xeem Hawj los yog nws kwv nws tij Senator Foom Hawj koj nyob qhov twg lawm thov peb sawv daws npuaj tes ua nws tsaug hnub no nws tau qee lub sij hawm tuaj koom peb. Dua li ntawd lawm, kom peb muab nco ntsoov hais tias ua ntej peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no tau, peb yuav hnav nyiaj hnav kub, hnav tsho tsuj tsho npuag, hnav tsis tsho maab tsis tsho suav, muaj khau tso muaj ka las vas coj. Peb muaj zoo vaj zoo tsev, zoo meej mom, muaj yaj muaj kub, muaj lub muaj las, tawm rooj plaws ya nyob hoom mus kev dlej kev ze. Twb yog vim muaj peb tej nam tej txiv, tej tij tej viv kws muab tej coj tej ntshav lub neej mus tam peb, es hnub no peb txhaj muaj lub neej zoo li no ua peb ncug tsuas tuab. Hnub no tuaj hu no yog tshuav peb ob peb tug tej nam tej txiv zoo li no, es kuv thov recognize hab ua tsaug tsis tag tsis kawg li cov no. Xws li yog former Commander Pheej Cai Hawj, thov koj sawv. Los yog former Commander Pheej Cai Hawj yog Senator Foom txiv. Dua li lawm tshuav kuv ib tug txiv kwj yij, ib txwm muaj koob ntau npe, yog tej Hmoob kws tseem ceeb, tej Hmoob coj noj coj ua ntseg kwv ntseg tij, yuav tsum paub nws, yog cov tsis paub nws lawm yog cov neeg tsis tsim txaj. Rau txhob paub peb nyob los Minnesota na. Tus no yog former Commander Veej Yeeb, thov caw koj. Tus no yog tus thaum ub nyob Looj Ceeb, xaj nyob hoom, thauj mej nam mej txiv, thauj mej puj mej yawm, ib tau nqe taug na, ua koj tsaug na. Noj caj ntawd lawm, kuv kuj ncu txug hab ua tsaug txug tej nam tej txiv, tej laug tej tub tub rog kws tau tuaj hnub no, los yog cov kws tau ncaim peb lawm, es mej tshuav tus ntsuj tus plig nyob rau saum ntuj, es mej nqa ntsoov rau peb, peb yog mej. Thaum qaab tsis tau lus noj, lus zoo tsis tau lus has, mej yuav tsum sab heev. Es hnub no peb tseem yog mej tub mej ki, peb tseem nyob ua lub neej no tom ntej, tua mej lub meej mom, es thov mej mus, mej txhob nyuaj sab, peb hawm txug mej. Es nyob zoo kwv tij neej tsa, cov thawj coj coj noj coj ua, cov xib fwb, cov neeg tseem ceeb, tuav zej tuav zog, tuav kwv tuav tij, tuav neej tuav tsaav, tsis has tsev xeem Hawj los yog peb 17 xeem sab nraud, tus hnub no tuaj koom Hmoob Hawj lub tsab qhov no. Es thov caw mej, peb qheb lub qhov rooj ua lug taug. Es tuaj hu no peb nyob ntuj tshab teb tshab ces peb kev has lug kev noj kev haus kuj yuav txawv zog tus ub lawm, tab sis txawm li cas los mej tuaj hu no lawm, feel free, mej tsis txhob feel intense, es xav has tas kuv tsis pum mej, tsis nrug mej haus dlej haus cawv, tsis nrug mej tham ces yog tsis tau txais mej, tsis yog li ntawd. Mej tuaj hu no lawm ces mej yog Hmoob Hawj na. Tsam puav yog cov Hmoob Hawj twg yog tas tseem tsis pum mej los peb thov npias mus haus nrug nws, thov caw zoo sab taug nws tuaj rau Hmoob Hawj lub tsab 30 hab, es peb yog ib tug li no na. Nyob qhov no kom txwv ib tag hmo, hnub no yog hnub peb yuav tuaj noj tuaj haus tuaj sib tham. Ua li ntawd zoo sab txais tau sawv daws. Tsev Hmoob Hawj na, mej tsev neej tsev tsaav tsev kwv tij Hmoob Hawj na, thaum Senator Foom Hawj yeej li kws 89 xyoo dhau los lawm, ces tsev Hmoob Hawj no mas yog ib tsev Hmoob Hawj kws ib txwm poob plig, ib txwm poob koob poob npe poob meej mom, Rooj tog yog yus Hmoob Hawj lub los tsis kam nyob, dlej cawv yog Hmoob Hawj lub los tsis kam haus, lus lug yog Hmoob Hawj lub, thawj lus Hmoob Hawj hais los tsis kam hais no na. Cov Hmoob Hawj poob plig lus lawm ntev lawm, es txij thaum senator Foom Yeej, cov Hmoob Hawj tuaj txug muaj tug puav, yog li ces cov Hmoob Hawj yuav tau sawv lus, es nrug lus ntawm xyum noj xyum haus, xyum quav rawg, xyum haus kas fes haus thib, xyum has lug xyum sawv kom ntseg nyob kom tug. Es peb txhaj li txhawj xeeb, peb txhaj li tsaa tau. Xib hwb Ntxoov Tsab Hawj, nws tuav peb tsev Hmoob Hawj nyob Amelikas teb no, peb muab lub koom haum tsaa ua Hawj National Unity, nws tau lus 4 xyoos. Tom qab nws tag term lawm ces peb txhaj li tsaa Tswv Xeem Hawj, nws tuav peb lub koom haum. Ces tau 8 lub xyoo nkaus, ces xyoo no xyoo 9, ces cov kwv tij sawv daws xav xav tas Tsuab Toog, koj lug pab peb tuav hab. Ces kuv xav xav has tas peb ob tug ua li puas tab xib hwb Ntxoov Txam has, kuv ob tug txiv ntxawm ob tug tub no, yog kuv tus txiv ntxawm yug cov dab ntxawg, ces hnub no tshuav peb cov lab tij ces kuv tuav hab. Kuv yog lab tij, yog tsis pab tuav ces lub rooj ua li puas tab xib hwb Ntxoov Txam has, yuav nyob tsis muaj pab zaum tsis muaj pawg tab peb sawv daws sib cog tuav. Ces kuv xav lug tuav ces kuv yog xyoo 24, 25, 26, 27, ces 28 kuv tag ces peb cov, mej cov, peb cov hluas Hmoob Hawj no npaj lug tuav na, mej tsis tuav kuv caw Tswv Xeem lug tuav ces thaum ntawd ces mej muab ntse muag ntsaws rov qab rooj os. Everybody, not just Hmong people or not just the Hawj clan, but everybody in Minnesota. Happy Hmong New Year. Es kuv ua tsaug rau Pab Thaj Ntsuab Toog, Tswv Xeem, hab Txiv Txooj Tsaab, Xib Hwb Txooj Tsaab kws muab qhov service lug coj peb tsev neeg nationally. Dhau lawm thaum Tswv Pab Thaj Snowden kws cav lub tsab peb caug no, tuaj neeg tuaj puv npo, ua tsaug ntau. Dhau ntawd Txiv Thaj Yeeb rau koj cov lug tab koj has txug qhuab qha, txug kom peb paub txug peb Hmoob lub tsab peb caug yog li cas, los noj tsab yog li cas. Dhau ntawd ua tsaug no rau Xib Hwb Ntxoov Txam koj tseem tuaj koom peb tsev neeg hais ib lus zoo foom koob foom hmoov rau peb, kom txhua yam mus raws li koj cov lug koj has. Hnub no yog ib hnub zoo sab na, today is a happy day. Such an energy. I'm so excited. I got here a little, I was little, you know, soft, but then when I come here, I see my family, I see my brothers, my cousin, my sister. Hooray! Kuv zoo sab tshaj plaws, yeah. Ces peb kav tsij ua kev lom zem kom txaus. Kuv tseem ua ntu tsaug hab ua sawv dlawg tsaug, tsis tas ntawd tseem kuv cov qub tub rog los kuv txiv kuv nom, cov li 60 xyoo tsov sau es tau serve ua tub rog muab roj ntsha pua teb chaws peb txhaj tuaj txug tau teb chaws no. Pov qab tes tag ho pov qaum tes thiab nej na, es sab xis tag ho pov sab laug thiab. Tam sim no ces txog caij yuav mus noj hmo lawm ces xib hwb Ntxoov Tsab mus thov Vajtswv rau pluas mov ces peb txhua leej txhua tus yuav mus txais noj pluas mov no coj los noj quas lub xyoo laus na. Es peb yuav mus noj mov lawm ces ua tsaug nej tseem los nrog kuv saib me ntsis daim clip video me me no. Tsis tshua muaj sij hawm thiab ces kuv thaij tsis tau tag nrho, kuv thaij tau me ntsis me ntsis xwb. Ua tsaug nej tseem los nrog kuv saib thiab. Lub xyoo tshiab yuav tawm tuaj tom ntej no, thov kom nej txhua leej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, peb ho sib ntsib dua lwm daim video na. Ua tsaug ntau, nyob zoo nej.